Si malas, emang si malas, malas maunya makan telat dikit pindah ke tetangga. Oi, oi, shit. Oi, berutang kerja, sedang. Oi, berutang bangun. Mana hidungnya pink lagi. Hidungnya pink gak tuh? Aduh, tapi serak-serak gua. Si banyak tingkah emang nih. Weh, bangun oi. Kerja, weh, kerja. Jangan tidur aja. Hidung sampai kayak gitu pinknya. Aduh.